Ko te reihi 112 tēnei, ngā kōtiro i raro iho i te 16 te pakeke, taki ono 500 mita te roa, heat 5 of 12, ki te ara tuatahi, Tolaga Bay Area School, ki te ara tuarua, Opononi Area School, te ara tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, te ara tuawhā, John Paul College, te ara tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangiāniwaniwa, Te Ara Tuaono Auckland Girls Grammar School, ki Te Ara Tuawhitu, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, ki Te Ara Tuawaru, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrini. Kua rewa te haki mā. Mo te haki nei, going up to the false start line, te haki whero going up to the start line, getting ready for te haki kākāriki. Kua rewa te haki pango. Me whakamuri te haere o ētahi o ngā waka i tēnei reihi. Kua rewa te haki kākāriki, kua heke hoki te haki pango. Lane 5 possibly first out of the blocks in this 500 metre race. Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa. Nā whai anō i puta wawe te ihu. Ki te ara tuatahi ko Tolaga Bay Area School. Kua puta tō rātou ihu i tēnei wā. In lane one we have Tia Manaia, Madison, Kaimani, Jana me Cadence. Entering the turn first will be lane 1, Tolaga Bay Area School. Following closely behind them is Te Ara Tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa, I think. Beautiful. Taku mōhio a ko Hinewai Pounamu tō rātou kaiako o Tolaga Bay. Tere te hurihanga o taua waka ki te ara tuatahi and following closely behind them Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa and Ko wai tērā? Auckland Girls Grammar? Mārakerake te kite, ara tuatahi, puta ana te ihu Tolaga Bay Area School, kura nui te ingoa o tō rātou kapa. Whai muri ake i tērā, Auckland Girls Grammar, rātou ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa. Auckland Girls Grammar, Araya, Akira, Amanda, Hanalei, Kamali me Nevaeh kei tō rātou kapa. Picking it up towards the end. Heoi, ki te ara tuatahi ngā whakaihuwaka o tēnei reihi, ko Tolaga Bay Area School. Tolaga Bay, Hine Matioro, Hine Beautiful I should say. Ataahua ngā uh, ripene makawe. As Uncle Ray Timiho would say, look good, race good. Uh, ko ngā kōtiro nei te whakatinanahanga o taua kōrero. Beautiful turn um, in lane 1, Tolaga Bay Area School. Me tō rātou harikoa hoki, ā, me ngā whakaputanga o taua raihi. Ka tika hoki me harikoa. Nei ngā whakaputanga mō te reihi 112, Tolaga Bay Hinematioro tuatahi, tuarua Auckland Girls Axe Gold, tuatoru Te Rangianiwaniwa Niwa Kōhine.